Ntawm no yog ob tug phooj ywg no sib twv haus cawv na, ob khob no tsis yog dej na, yog cawv na. Cov no yog cov cawv cub na, ob khob no na. Tus tom no yog dab laug, tus no yog yawm yij na, yawm yij thiab dab laug los sib twv na tam sim no na. Cawv cub cov no tsis yog dej na. Haus cawv qab dej na ne yog. Kav tsij haus na, haus na. Yawm yij thiab dab laug na. Tsis yog dej na, qhov no qhia ncaj ncaj na yog cawv na. Ua, yawm yij tsis yog ua si. Dab laug, koj swb koj cia li ua tus swb. Yog lawm koj nyoog swb os. Ho, kuv ib taub cawv cub kuv nqa puag nram Paj Xes Paj Xa na, nkawd muab haus tib npag tag nrho. Tso YouTube thaub na. Haus tsis mas xyoob. Koj tsum haus cuag li xav tshov a. Yog haus li haus dej, koj haus li haus cawv os. Cia xyoob twv, dab laug twv yij seb. Saib, neb puas haus ntxiv los kuv mus yuav ib taub ntxiv yog los? Puas haus ntxiv lawm? Cov no qhov muag daj tuaj lawm. Ib leeg ib khob cawv ces kuv yeej nyoog nkawd na, kuv cia li tsis nrog nkawd kov li na.